Penerimaan peserta didik baru di SMP Negeri 14 Jalan Benua Anyar, Banjarmasin Timur berjumlah 256 urang dengan berbagai jalur nang telah ditentukan oleh pihak sekolah, salah satunya jalur zonasi. Penerimaan peserta didik baru jalur zonasi sesuai dengan arahan Kemendikbud Republik Indonesia sangatlah mudah persyaratannya, hanya membawa kartu keluarga sesuai domisili untuk diperlihatkan kepada petugas pendaftaran. Penerimaan peserta didik baru di SMP Negeri 14 Jalan Banua Anyar, Banjarmasin Timur berjumlah 256 urang dengan berbagai jalur nang telah ditentukan oleh pihak sekolah, salah satunya jalur zonasi. Kepala SMP Negeri 14 Banjarmasin, Aminsah, wayah ditakoni Prima TV baisukan Selasa 22 Juni 2021 memadahakan, penerimaan peserta didik baru jalur zonasi dikhususkan bagi peserta didik nang kada memiliki KIP, pindah sekolah, wan kada lulus di jalur prestasi. Jalur zonasi ini dibuka hingga 28 Juni 2021. Menurut Aminsah, penerimaan peserta didik baru jalur zonasi sesuai dengan arahan Kemendikbud RI. Sangatlah mudah persyaratannya, hanya membawa kartu keluarga sesuai domisili untuk diperlihatkan kepada petugas pendaftaran. Di tahun ini, kuota untuk peserta didik baru di SMP Negeri 14 Banjarmasin di tahun ajaran baru 2021-2022 sebanyak 256 urang nang akan mengisi delapan ruang kelas. Aminsah berharap kuota nang disediakan tersebut bisa terisi. Nah, kemudian setelah itu nanti dilanjutkan dengan zonasi. Nah, zonasi nanti akan bersaing sekitar 198 siswa yang akan memperebutkan kursi di SMP Negeri 14 Banjarmasin. Nah, ada hal baru tahun pelajaran 2021-2022 tentang PPDB. Kita bersyukur bahwasanya PPDB tahun ini pengumumannya bergelombang bergantian. Jadi misalnya anak tidak lulus afirmasi, anak tidak lulus afirmasi, maka dia boleh masuk di jalur zonasi khusus untuk afirmasi KIP, ya, khusus afirmasi KIP. Jadi anak bisa masuk di jalur zonasi. Kemudian anak yang juga tahun ini masuk di jalur prestasi, kebetulan dia tidak bisa diterima. Alhamdulillah untuk update jam 1 semalam, jalur prestasi kita hanya satu orang, satu orang, baru satu orang, itu pun yang posisi akademik. Aminsah menghimbau warga nang nantinya akan mendampingi anaknya mendaftar melalui jalur zonasi ke sekolah agar tetap mematuhi protokol kesehatan.